Okay.ဒီနေ့က30 July 2023 Kubernetes sessions, what is it, like 6? Yeah. Okay, အဲ့တော့ကျွန်တော်မနေ့ကကျွန်တော်တို့ Kubernetes clusters ကိုကျွန်တော်တို့သွားမဲ့ပုံစံကျွန်တော်တို့က set up လုပ်ပြီးသွားပြီ right? Kubernetes version 23, 24, 25 and then ပြီးရင်တော့ကိုဘာကို set ပြီးတော့future မှာ set ပြီးလုပ်လို့ရအောင်ကျွန်တော်ဟို framework ကျွန်တော်တို့ချပြီးတော့framework ကျွန်တော် set လုပ်ပြီးသွားပြီ right? So look at here. Okay, အဲ့တော့အခုကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုရှင် again Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော် set up လုပ်လိုက် destroy လုပ်လိုက်နေအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်လုပ်သွားတယ်လေ right အခုလက်ရှိတော့ကျွန်တော် Kubernetes cluster ကျွန်တော် set up လုပ်လိုက်မယ် and then ပြီးရနေကျွန်တော်microservices ကျွန်တော် deploy လုပ်မယ် and then ပြီးရနေကျွန်တော်ဒီနေ့စပြီးတော့တချို့overview again တချို့ concept တွေကိုကျွန်တော် set ပြီးတော့ explore လုပ်ကြည့်အောင်အဲ့တော့အခုကျွန်တော် Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော် set up လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်123 cluster 123ရဲ့ config ကဒီအဲ့တော့ကျွန်တော် master တစ်လုံး worker တစ်လုံးပဲကျွန်တော် set up လုပ်ထားတယ် so I should have do သုံးလုံးကျွန်တော် create လုပ်ကျွန်တော်ပြန်ပြီး create လုပ်လိုက်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် I will stop share ဒီထဲမှာအဲ့ master တစ်လုံး worker သုံးလုံး cluster တစ်ချက်ကျွန်တော်တို့ create လုပ်ထားပြီပေါ့နော်screen ကို share လိုက်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီမှာ delete လုပ်လိုက် I will delete clusters and then ကျွန်တော် master 3လုံး sorry worker 3လုံးcontrol plane တစ်လုံး okay ကျွန်တော်အစပြန်ပြီး set up လုပ်လိုက် 123.6ဒီကျွန်တော် notions မှာကျွန်တော် update လုပ်မနေ့ကဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ set up ရဒီမှာရှိတယ် service labs istio cluster box ဒီမှာ right မနေ့ကဟာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ set up အကုန်လုံးဒီမှာ and
Pero comfortable မှာမနေရတဲ့ရှိ Okay. So generally, Kubernetes cluster is now up and running. Kubernetes get no special white notation. Generally, Kubernetes cluster is now up and running version 120. Okay, ခုကျွန်တော်ဗာဆက်လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် istio ကျွန်တော်install လုပ်မှာပေါ့လေ right get istio I will get version 118.2 ကျွန်တော်ဒီကောင် download ဆိုလိုက်လက်ရှိ istio ကျွန်တော် share လိုက်မယ် and I will get istio version 118 yeah right okay and then ပြီးရတဲ့istio ရဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော် user local bin ကိုထည့်လိုက်ပြီးကျွန်တော် istio is already up and running now 118.2 okay အဲ့ဒါပြီးကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် and then istio profile ကျွန်တော် install လုပ်လိုက် istio ရဲ့ default profile demoကျွန်တော်မနေ့က discuss လုပ်ခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ istio profile list တော့ Kubernetes မှာ istio ကို install လုပ်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ profile ကကျွန်တော်သုံးတဲ့ profile ဒီ demo profile ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့မှာဒီ control plane ရှိမယ် ingress gateway ရှိမယ် and egress gateway ရှိမယ်အဲ့ components သုံးခုကိုကျွန်တော် install လုပ်ပါမယ်အဲ့တော့အဲ့ခါမှာကျွန်တော် istio ရဲ့အရင်ဆုံး architecture ကိုကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင် okay here right so အဲ့တော့ is Kubernetes cluster ရှိတဲ့ Kubernetes cluster ကကျွန်တော်တို့ကistio install လုပ်လိုက်ပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ istio install လို့ရှိရင် then components သုံးခု install လုပ်သွားတယ် control plane here and then we have ingress gateway and egress gateway ဒီနားလေးမှာရှိရအဲ့ကျွန်တော်ခရိုက်လို့ရှိရင်ပုံနဲ့ကျွန်တော်ဒီချwe can explore အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ session တွေမှာတော့ istio ရဲ့ function basic istio ရဲ့ဘာကြောင့် istio သုံးရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ပြင်ပြီးတော့ကြည့်တေချာကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် istio ဒီအဓိကသူကဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့အဓိက functionality သုံးခုလုပ်တယ်နံပါတ်1ဒီ traffic management right traffic management ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေပါလဲဆိုရင်ခုနပြောတဲ့ like service တွေတခုနဲ့ micro services တွေရဲ့ load balancing ကိစ္စတွေပါတယ်ပြီးနောက်က micro services တွေရဲ့ like blueprint deployment ကိစ္စတွေပါတယ် traffic ကနေပြီးတော့ version 1ကို 50% version 2 50% blueprint deployment နောက်က AB testing နောက်ကတခြား traffic management လုပ်ရ features တွေအများကြီးပါတယ်ဒါကိုတတိယပြထား networking okay network engineer တွေနဲ့လောကသိရမယ် concept တွေနောက်တစ်ခါကျတော့ပါလို့ဆိုရင် observability နောက်ကဒီ microservice တစ်ခုကနေတစ်ခုကျွန်တော် communicate လုပ်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ဒီ service ကနေပြီးဒီ service ကို latency ဘယ်လောက်ရှိသလဲ right ဒီ service ကနေဒီ service ကိုခေါ်တဲ့ခါကျရင်request time up ကဘယ်လောက်ရှိလဲအစရှိတဲ့ဟာတွေကျွန်တော်တို့က monitoring logging tracing လုပ်ဖို့အတွက် observability functions တွေနောက်တစ်ခုကတတိယပြ security right ဒီ microservice ကနေဒီ microservice ကို communicate လုပ်လို့ရမယ် communicate လုပ်လို့မရအောင်အစရှိတဲ့ functionalities တွေအဲ့ဒီဟာကို provide လုပ်တယ် okay အဲ့တော့ခုဒီမှာကျွန်တော် istio ကျွန်တော် install လုပ်သွားပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်သူ့ရဲ့ components ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ Kubernetes cluster မှာ namespace တစ်ခု create လုပ်သွားတယ် istio automatically istio system ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီထဲမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် kubectl get all dash istio system လို့ပြောလို့ရှိရင် istio system ထဲမှာကျွန်တော် components တွေ we already see 3 components one is ingress gateway another one is egress gateway another one is controller stdပြီးတော့သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ingress egress std service
ပြီးရတဲ့သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ deployments and then ပြီးရင် ReplicaSet ဟုတ်နော်အဲ့ဒါတွေ install လုပ်သွားတယ်တရားလည်းမနေ့ကကျွန်တော်ပြောခဲ့ပြီလားကျွန်တော်ဒါအခုနည်းနည်း recap ပြန်လုပ်တာပေါ့လေ okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုဘာလေ့လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင် HTU ဆိုတော့ခဏဖြောက်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ pod service deployments ReplicaSet ရဲ့ relationship ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ကြည့်အောင်ဟုတ်နော်သူတို့ရဲ့ဆက်ဆက်ဖို့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလဲဆိုရှင် Kubernetes မှာဘာပြောလဲဆိုရင် pod the smallest unit လို့ပြောတယ်တကယ်တော့ညင်းမယ်ဆိုရင်တော့ညင်းလို့ရတယ် pod က smallest unit မဟုတ် pod ထဲမှာ container ရှိတယ် container ထဲမှာ it run as a Linux process ရှိတယ် right so အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာခဏမညင်းမဲနဲ့ကျွန်တော်တို့က pod the smallest unit လို့ပဲကျွန်တော်တို့ကယူဆလိုက် is pod is microservice okay အဲ့တော့ဒီ pod ကိုကျွန်တော်ကကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် let's say if we do kubectl describe pods ကျွန်တော်ဒီ issue ဒီ control plane ရဲ့ pod ကိုကြည့်ကြအောင် pod ပြီးဒီ pod ဒီissue system ထဲမှာရှိတဲ့အတွက် we just run issue kubectl describe pods issue system ဒီအောင်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ focus တော့မယ်ဒီနေရာလေးဒီဘယ်ကနေစပြီး focus လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် we're going to start from here called control by right okay so that means the pod is controlled by someone okay right general focus on the pod deployment ReplicaSet services any API resources here relationship with general achieve you need focus on right so let's start from this so control by ReplicaSet so let's write it down I'm going to go here go to draw.io right I will create a pod here general pod lady by solution this is a pod that's general pod name pod slashဟုတ်နော်ဒီဟာကိုဘယ်သူက control လုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် then here for control by ReplicaSetရဲ့ဟာဒီ GR so control by this one this guy ReplicaSet control the pod okay and then let's ကျွန်တော်ဒီမှာ ReplicaSet ပဲတစ်ခုရှိရဆိုရင်သုံးခုရှိရတယ်လား all right so အဲ့တော့ဒီ istio ဒီ pod လေး control လုပ်တာဘယ် ReplicaSet က control လုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် of course ဒီ ReplicaSet ဒီ istio ဒီ ReplicaSet လေးက control လုပ်တာ that's one DM right so then let's think about who control ReplicaSetကျွန်တော်ဟာဒီ ReplicaSet name ကဒါလေး copy this and then kubectl describe ReplicaSet istio system right alert on it we will look at ReplicaSet is controlled by called deployment istio see here istio copy this yeah right this is how it looks now leaving me right okay so the next step who control istio deployment so kubectl describe deployment istio and istio system let's take a look at hereဒီနားလေးမှာတွေ့သေးလား no does that mean deployment is not controlled by anybody yeah am I right who အဲ့သုံးရဲ့ relationship ကိုကျွန်တော်ရှင်းနေနေ right so control by ဆိုတဲ့ parameter လေးတွေ somewhere along ဒီနေရာလေးမှာရှိတယ် okay then let's go back here let's take a look at here you see called control bar annotation စီအောက်မှာ ReplicaSet ကို control လုပ်တာဒီ deployment ဘယ်သူ control လုပ်တော့ control မလုပ် itself and then
ပြီးတာနဲ့ ports where is the ports ports ဒီ ports အဲ့တော့ဒီအောက်ကြီးချင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ဘာလို့သိရလဲဆိုရင် you see here ports port replication and deployment ရဲ့ relationship ကိုကျွန်တော်သိသွားတယ်ဒီက control by ဟုတ်ပြီနော်ရပြီ right အဲ့တော့ဒီဟောက်ကြီးချင်းအပြင် okay let's do another exercise always start from the port right port is the smallest unit so ports let's take a look at ingress gateway ports so full kernel describe port ingress gateway ဒီ ingress gateway က traffic တွေကိုကျွန်တော်တို့ကအပြင် internet ကနေဝင်လာတဲ့ traffic တွေကို handle လုပ်တဲ့components right STO system if you look at here it's controlled by ReplicaSet STO ingress gateway this guy right okay, so then go back this is one draw here copy and paste draw here copy and paste draw here so generate port is your English gateway port darling port is your English gateway port controlled by ReplicaSet this guy okay and then the ReplicaSet will do control of let you know GG copy this cut out just right ReplicaSet to RS is your system if you go all the way back control by for deployment is to English gateway okay yeah I'm right copy this and paste it okay now no one else want to Kubernetes channel right who gotta get all dash and is to your system and what is it egress right port egress cut off this right ports dash and is to your system I pop control up to there ReplicaSet ingress gateway yeah and then deployment so the ReplicaSet will be control and let's take a look at who called this right ReplicaSet is your system the ReplicaSet is controlled by deployment is to egress gateway this is a relationship so the moment we install STO remember right STO is also another infrastructure application is run as a Kubernetes Kubernetes native and in a run a kubectl get all dash and STO system the port STOD is controlled by ReplicaSet DE, right? ReplicaSet STOD 5CP7. Yeah, control it. DHIO, but what control resolution? Controlled by deployment STOD. Deployment STOD. Yeah. And then Ingress gateway port is here. It's controlled by this ReplicaSet. Yep, ReplicaSet. Okay. And then this ReplicaSet is controlled by this deployment Ingress gateway. So the same pattern for egress gateway, ports, ReplicaSet, and deployment. This is a relationship. DDI, right? Clear? Clear. Okay, great. So that
That's not that Istio deploy. Okay, let's deploy microservice, right? So where is that Istio microservice? Istio 1.18.2 sample. Where is it? Book info, platform, Kubernetes, book info. Yeah. Okay. Hey, fine. Kubectl apply. Okay. Apply မလုပ်ခင်ကျွန်တော် namespace ကို create လုပ်လိုက် Kubectl create ns book info app, right? And then Kubectl apply -n book info app. -f. Okay, then I deploy microservices. Kubectl get all -n book info app. Watch. Okay, let's watch. There we go. Connect is to deployment. Now it's booking for microservices deployment. And you deploy sock shop microservices. You deploy online boutique microservices. Try to have deploy load. And deploy load will do it. The pattern what you say. Look at it here. Pods, deployment, replica set, and then service. Okay. If we take a look at video right? Let's take here. Watch Kubectl get all -n Istio system, Istio system backup deployment, and then watch Kubectl get all -n book info app, book info. Look at Gigi, right? Padding up a do pods and related service. The product service and relationship you literal can build right for the power of your habitat. Pods, deployment, replica set, and do a relationship. Here, every microservices will have pods, deployment, and replica set. Okay,ကျွန်တော်ဒီနေ့ focus ပါ control by ဆိုတဲ့ key အဲ့ဒါအရေးကြီးဆုံး that's important ဒီ pattern ရပြီဆိုလို့ရှိရင် then let's take a look at detailed microservice command ကပါခင် Kubectl describe pods detailed microservice -n book info app, right? Who control this pod? Control by replica set detail v1 8c98. Look at here. It's controlled by this guy. Okay, so then as a document way, it will be something like this. Pods GLV1 controlled by ReplicaSets this one. And let's take a look at this ReplicaSets details v1. So Kubectl describe ReplicaSets -n Istio system. Let's say grab control. No, not Istio system. Book info app. Namespace app. Okay, so C call control by details v1. Okay, so let's take a look at another one product page. Kubectl describe pods, book info app, grab control.
not controller, control. See, control by, as in the product page is here. Control by replica sets. Yeah. Right? Here, replica set. You are taking CF969. Okay. And then the output controller who cut off just right, replica set, dash and book info app, grab, control by deployment product page v1. Deep pattern will keep your general. See now, general istio istio the value cut and do it while I prepare for resources the port, a replica set, deployment the relationship, and again book info port replica set relation deploy relationship. Who's the pattern the cool example WI, right? Association general you somehow we can conclude this is the relationship whenever you deploy your microservices. Hold on. Below deploy your site manager deploy locally. Then try the how design research technology. Then you will see the same pattern. And deploy Argo CD. Deploy Prometheus, deploy Grafana, anything. Port, replica set, is controlled by deployment. Any questions so far? All good? Yeah. Right. Yeah, right. Rather than just ambitions. Okay. All right, as we hit the road, tab your TTL, right? I would the detail microservice, the port detail wow, detail microservice, change in a solution, you would change from deployment. I also in deployment control replica set control port. That means whenever you want to change something, change in the deployment, and it will cascade down. Right? Make sense? Okay, so let's try. So the detail deployment rule, right? So same as update as cook edit deployment edit the details v1 to the page here so book information book info app I would divide that we are watching here this side. What could get all book info app watching right now? See anything changes here? So the wasabi change. So the replica, I'm going to change to 3. That the chain that deployment on chain, 3 chain. So I come up. See deployment is now changed to 1/3. Up to date is 3. Ready is 1. Okay, now ready is 3. Available is 3. General replicas is already changed. Yeah, right? Okay. So what if the relationship with anomaly, right? Anomaly is then we can change replica set. I hope we don't change deployment, we will change replica set. So let's see. So let's say product replicas detail microservice got T and I'm going to change to this guy for product page, right? Product suite replica set watching set the edit replica set dash and book info app. You see replica 1, right? Let's say I'm going to change to 5.
အခုကျွန်တော်ချိန်တာဒီ replica set ကိုချိန်ပါနော် Okay, if you are a Kubernetes creator, as in you are creator of Kubernetes, it's like you're a job creator. What do you think? What you would ကိုကဘာဖြစ်သင့်လဲဘာဖြစ်စေချင်လဲ or do you want to allow to change or you don't want to allow to change? Change it. Change it. 差别 You are Kubernetes creator now. You don't like this the way the Kubernetes behave. Imagine hypothetical scenario, right? And what? Now you're user. You are user, right? And you have access to the class. You can change everything, right? So now you're say right? Q say what do you want to happen? And everyone should say something. Down it. Okay, we already got the all. Why? Why? Okay, ဒီကောင်ကိုထုတ်လို့စား deployment လေဒီကနေပြောင်းလိုက်ရင် deployment လေလိုက်ပြောင်းမယ်သဘောလားတည်မှာအဲ့လိုဖြစ်နေမှာ Okay. So all right. Now do it. So what's your opinion? ဟုတ်ညီမလည်းမပြောင်းစေချင်ဘူးဟုတ် ဘာဖြစ်လို့ပြောင်းနေတာလဲ ခုနကတော့ရုံးစံနေအဖြစ်တူတယ်လေ deployment ကနေ control လုပ်ထားတော့ deployment မှာ 5 ပြောင်းလဲဆိုလို့ရှိရင် replica set ကလည်း5ဖြစ်ပြီးတော့ pod ကလည်း5နားခု run မှာပေါ့နော်အခုကကြောက်အဲ့ဂျားထဲအကောင်ကိုသွားပြီးတော့ကတ်နဲ့သွားပြောင်းလဲဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ဒီအောင်မဆန်းဘူးဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ replica set 5ပြောင်းလိုက်လို့deployment မှာကြာဘာဖြစ်သွားဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့သူ့မှာအခုက product page က1ပဲရှိရထားပါ replica set ကအဲ့မှာဆိုသူက1အနေနဲ့သွားမှာလား5အနေနဲ့သွားမှာလားဆိုတော့ config တွေအများကြီးဖြစ်နေတယ်ပေါ့ကကြတော့ replica control လုပ်ထားပြီမှ5ခု run ကောင်း run နိုင်ပြီမှ deployment မှာ तू ကသွားပြီးတော့အဲ့ conflict ဖြစ်နေတယ်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါမပြောင်းသင့်ဘူးထင်တယ် Okay. နောက်ပြောင်းတော့ကျွန်တော်သမီးမစားတယ်မနေ့က session ပြီးကြရအဲ့ဒါနော် Okay, next one, anyone idea? Julia, what's your idea? ဟုတ်မပြောင်းသင့်ဘူးလို့ထင်တယ်ဘာလို့ဆိုအဲ့လို deployment က control လုပ်ထားတာလိုမျိုး theory အဲ့လိုမျိုးဟာကိုအဲ့လို theory လို့ပဲတွေးမှာဘလို့အဲ့လိုမျိုးတတ်မှတ်ထားရဲဆိုလို့ရှိရင် define လုပ်ထားပြီးသားဆိုလို့ရှိရင်သူက cascading သဘောတရားအရာရောitem voting ဆိုရင်သဘောတရားအရာရောမဖြစ်ရဘူး Okay. Now the good thing. What do you think? ဟုတ်ကိုမပြောင်းသင့်လို့ပဲထင်တယ်ဗျအဓိကကတော့ခုနကပေါ့နော်ဒီသူရဲ့အစဉ်လိုက်လာခဲ့တဲ့ deployment replica set ကနေပြီးတော့မှလာတာဆိုတော့ဒီ replica set မှာပြောင်းလိုက်လို့ရှိရင်ဒီ deployment ဘက်မှာနည်းနည်း conflict တွေဖြစ်သွားပြီးတော့စမ်းတော့မစမ်းဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါပြောင်းလိုက်လို့ရှိရင်သူရဲ့အလုပ်လုပ်ပုံတွေဟိုဖြစ်သွားမယ်လို့တော့တယ်ဟုတ် Okay, right. Sandy Kai, what do you think? ဟုတ်ကဲ့ကိုညီမလည်းမပြောင်းပြောင်းလို့နေ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခုနက deployment ကနေပြီးတော့မှ control လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီလိုသာကိုချိန်လိုက်လို့ရှိရင် control port တင်လွယ်သွားမှာဆိုလို့ပါကော Okay. ဟုတ် Poo Poo, what do you think? ကိုဆိုင်Kubernetes ကပေါ့နော်ဒီ data concept ကိုမသိပေမဲ့ तू က port ပြီးလို့ရှိရင် replica set ပြီးတော့မှ deployment ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုlayer access လုပ်ထားတယ်ဆိုတဲ့ပုံကပေါ့နော်သူကအကြောင်းရှိလို့လေအကြောင်းရှိလို့ဆိုတော့ခုနက replica set ကို deployment ထိန်းချုပ်တာဆိုတော့replica set ကနေပြီးတော့တခုချင်းလို့ရှိရင်effort တခုဖြစ်မှာသိကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ replica set ကနေတော့မချင်းလို့မရဘူးလို့ချင်းလို့ရလားညာမသိသေးဘူးပေါ့နော်ညီမလည်းမစမ်းရသေးဘူးဆိုတော့
ဒါပေမဲ့တေချာတော့ deployment တွေချိန်ရမယ်လို့ပဲထင်တယ်အကြောင်းမရှိဘဲနဲ့တော့ तू အဲ့လိုမျိုး layer architecture မလုပ်တော့ Nice. Okay, great. Okay, so I'm gonna save now. Let's see the moment of truth. What happened? You out of product create တော့လုပ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ချက်ချင်းပြန်ပြီးတော့ဒါမင်းလေးပြန်ဖြစ်သွား မချိန်တော့ဘူး မြင်လိုက်တယ် ဟုတ်ညနေ ကြားလို့ရော Okay, I'm gonna do it again, right? ရှောင်း နင်းလိုက်ကြ I'm gonna do it again.မြင်လိုက်ဦးလို့ခေါ်တာ blah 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 ဟာလာမယ် right? So again, replica set name 7587 CF whatever. Okay. I'm gonna do it again, right? Product page, go up, look at here, replica. I will change to 4. Okay. The name right? Pod, right? Don't change about a product page, right? Look at this product page here. 15 minutes is up and running. The pod yet. How the XR9Z6. Okay. This is your microservice, right? This is your business. This is money. Right? It's your business. This is money. The traffic is all this money, right? Okay, so I'm gonna do that again. Save, double Q. Ubalo dolpe. ဒါရလေးခုက create လုပ်သွားပြီးတော့အမ1 age က1 minute ဆိုပြီးတော့ run ဖြစ်ပြီးတော့ပြန်တိုင်းသွားတယ် 1 minute ကိုပြန်တိုင်းသွားတယ် Right. So, when I cook create no bale. လေးခုမဟုတ်လား This is here. ဟုတ်လားသိချင်တယ် Oh, Bazuga when I cook create no bale. So like, I'm just when I cook create no bale. A thick group. Okay. Soup when I cook create no bale. Thick. အဲ့ဒီ And yes, when I cook thick create no bale. အတုံးကို Tell me, so I want to cook create no bale. တုံးကို So go. Zingo do when I cook create no bale. A thick. အတစ်က3ခုအဲ့ဒီရှိတဲ့ဟာနဲ့ဆိုတော့4ခုပေါ့ Right. She did have material, right? ဟုတ်မထည့်ဘူး She did have chain, right? It's ချက် just မ there. ထည့်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ် XR9Z6, right? And Huh. then you created 3. 3ခုတော့ဟာ Okay. Try again, okay? Right, XR9Z still running. The IAM and it will create and terminate straight away, right? Am I right? So,ဒီမှာကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရှင် now ကျွန်တော်ဘာလက်ခံလို့ဘယ်လိုဘာကိုပြောလို့ရလဲဆိုရင် is that deployment is kind of like a parent, right? And then deployment control replica set, which is a child, and then replica set control the pod. Like pod is the smallest unit, right? Okay. Even let's say general replica set, or if we change here, the material change. Let's say I will make it let's say some 4. Change type email where the replica say the product with the halia, binaria, and it never changed anything. So it's always stayed the same. You know? Di general bulk and balance solution like Kubernetes for discuss the promise theory. Okay, any control loop
အဲ့ဒီ concept ကိုကျွန်တော်ကပြန်သွားတယ်ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်က deployment မှာကျွန်တော်တို့ declare လုပ်ထားတာဒီကျွန်တော်ပြောထားတာက we want hey I want one replica I want this just product page always running one ကျွန်တော်ပြောထားတာ one right အဲ့ကမှသွားပြီးတော့ကျွန်တော်က this is what I want called desire state ဟုတ်ပြီနော် and current running state this is already one လက်ရှိတော့လည်းဖြစ်နေတာ one အဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်ကသွားပြီးတော့the moment we change that replica set ကိုကျွန်တော်က number တစ်ခုချင်းနေတာ ਨੇ ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင် that deployment is watching oh I am told to do always one only one replica ဒါပေမဲ့ဘာတော့သူကဘာ detect ဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင် oh it become 10 right running state က10ဖြစ်သွားတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်ရဲ့ desire ကျွန်တော်ဖြစ်ချင်တဲ့ state က1အဲ့မှာဘာဖြစ်လဲဆိုရင်သူကအဲ့မှာ you see there's a gap deployment found a gap 1 I'm told to do 1 but it become 10 no I won't accept terminate whatever always be 1 that's called desire state right there's a promise theory okay I'm promised to do that I'm always 1 let me okay I'll do only 1 have you know DDM, right? So, so now let's update to this product page 1 deployment. So capital edits, deployment, and dash and book info app. Now we know deployment, replica set, and plot the behavior of the XML. So the replica change. Let's say I'm going to change to 5. And that's what the way. The deployment, product v1 5. Of course, it will update product page desire, functionality 5, current functionality 1, ready functionality 1. That's what the way. Deployment, okay, oh, I am told to do 5. But when I look at it, oh, it's not 5, it's only 1 available right now. Desire state 5, current state functionality 1. So there's a gap now. Okay, and then deployment talk to them because say, hey, make it work. Okay, and then it was spinning up another 4 ports. Right, 4 ports spinning required. Look at these things. You see, this port is 21 minutes. That means another 4 ports will be newly created one. Right, so that means 3 seconds. 3 AC will be younger than this. Right, hold on. Oh no. ဒီဟာလေးက young ဖြစ်မှာဟုတ်တယ်မလား20 product page တစ်ခုရှိနေရလေသူသွားမထိအဲ့ဒီဟာ running ဟာသူမထိ and it will create ရမယ် right so အဲ့ဒီလိုမျိုး points တွေကျွန်တော်ကကြည့်ရမယ် okay you got the idea now so I will save it now what happened it will create see ZR96 21 minutes it won't touch existing ဖြစ်နေတာ right and then this now deployment is changed now you see the replica set is also to 5. And then, okay, now I'm going to spin up another 4. 19 seconds. Yeah, right? Okay. Now we know the relationship between deployment. That's this one. Okay. I go to the about this thing. I'm talking about desire state and running state. You know? And then relationship between deployment, replica set, and pause. Okay, any theory, any concept, yeah. The moment I delete this 22 minutes running pin in it, I'll delete all right. The other economy to do the microservice economy, the product economy is too, but they behave the same thing, right? I see the product based the product say you reply PM make user access then it will only reply product allow maybe Amy, Palmy, Panet, Yemen by the same right? It's all the same, exactly the same. The code is the same. Oh no? DDM, right? So I'm gonna copy this. At the moment I'm gonna delete ports, book info app. Delete it and about how blue yam is way. Oh, it will just create aluminium tag, aluminium my tag. Deployment generate desire state 5. And then what happened is 1 is gone, will become 4. And then deployment and replica set is watching.
oh, I am told to do it always have to be 5, but now it's 4. There's a gap now. Okay, change it back to what we were told to do. Desired state. I don't W pitching do. The platform engineer pure time. Then I will make it work. So the moment it creates, and then see, the corner has gone and it become 5. The two name the change one, right? Completely changed. No? Okay. All right. And then now another thing that look look at that these things people tend to ignore. Okay. Let's take a look at this. Deport right is API query API resource. PO deport service deployment ReplicaSets. The product page the product page V1 point out product page V1 the deployment product page V1 in there. Okay, and then dash you see here called product the 75 something 969. Okay, that is come from here. Okay, and then B and the now got Hadi is a random. Yeah. Okay, now look at details. Deployment details V1. So generate port name the port a name right? Port a name. Details V1. The Hadi ReplicaSet in name. And then this is a randomly created for the port set. So it becomes unique. Yeah. ရပါတယ် Yeah. Okay အဲ့တော့အခုဒီကျွန်တော်ဟိုနေ့ကထားကိုကျွန်တော်နည်းနည်းပြန်ပြီးလုပ်မယ်ဆိုရှင်ဒီ service and endpoints right အခုဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီ port deployment ReplicaSet ရဲ့ relationship ကိုကျွန်တော်သိသွားပြီ but it won't related to deployment ဆိုကျွန်တော်ပြောတဲ့အခါမှာ service က automatically ကျွန်တော် create လုပ်တော့ right so let's do အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ details v1 ကိုကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင် code catalog get endpoint right details v1 dash n book info app ဆိုတော့ details v1 မှာပါတဲ့ endpoints ကဘယ်နှခုရှိရဆိုရင်3ခုရှိပြီ right details v1 and port ဒီပါဒီ3ခုရဲ့ IP address 1 2 and 3 ဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့ if we take a look at product page get endpoint product page dash and book info app ကျွန်တော်ရှင်းကြည့်မှရအောင် dash ပူရမှာမလောက်မှာမဟုတ်တော့ there's a 5 okay ဒီမှာရှင်းကြည့်product page 2D292 here 2D292 and 578WZ 578WZ BN4P8 FB5TP and B5DQH. This one. Okay, am I right? Okay, အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် next step အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာဆက်လုပ်မလဲဆိုရင်
ကျွန်တော် STO ကိုကျွန်တော်နည်းနည်းဆက်ပြီးတော့တွားကြည့်အောင် Here we go. Yeah, ကြည့်လို့မရအောင်တရားတော့ပုံက STO ရဲ့ diagram not clear. Okay, yeah, well, I'm big. Yeah, so don't have access. Okay, found it. Machine. Okay. ကျွန်တော် Kubernetes ရှိမယ် Kubernetes cluster ပေါ်မှာကျွန်တော် STO install လုပ်ထားတယ် right STO install လို့ရှိရင် STO က components 3ခု install လုပ်တယ်လို့ပြောရ right ခေါ် STOD ဆိုရယ် control plane STOD control plane ကျွန်တော်ကရှိမယ် and then ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာ ingress STO ingress TV ဆိုရယ် component တွေရှိမယ်ဒီဟာလေးနော်လေးရှိမယ် and then egress ဆိုရယ်gateway ရှိမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါ traffic ကအပြင်ကိုထွက်မယ်ဟာဒါထဲကိုဝင်မယ်ဒီ ကျွန်တော်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ microservices တွေအဲ့တော့အခုတရှိတော့ဆယ်မှာကျွန်တော်တို့ကပါရှိနေဆိုရင်ဒီ component 3ခုရှိတော့ one STOD and egress STOD control plane အထဲကိုဝင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်သူကပါရှိတယ်ဆိုရင် you will have this all of these components networking နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ microservice တွေရဲ့ networking နဲ့ပတ်သက်လို့ configure လုပ်လို့ရတဲ့ဟာရှိမယ်authentication authorization policy တွေ create လုပ်လို့ရတဲ့ဟာရှိမယ် and then certificate နဲ့ပတ်သက်တဲ့လို့ create လုပ်လို့ရတဲ့ဟာရှိမယ်ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ user ဟောဒါမှမဟုတ် engineer ကကျွန်တော်တို့ကဘာလဲဆိုရင် STOD control plane ကိုကျွန်တော်တော့ပြီးတော့ configure လုပ်လို့ရှိရင် control plane ကနေနေပြီးတော့သူကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့ကျွန်တော်တို့ configure လုပ်နေတဲ့ configuration ကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ microservices AC ကိုတော့နောက်ပြီးတော့ push လုပ်ဟုတ်နော် that's the flow damn right အခုတရှိတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာ proxy ဆိုရအရှိရအဲ့ဟာကိုကျွန်တော်မပြောသေးဘူးဒီဟာဒီမှာဆိုရင်ဒါကိုကျွန်တော်ဘာလို့ခေါ်လဲ sidecar proxy ခေါ်တယ် anyway အဲ့ဒါခဏထားလိုက်အခုဒီဟာကိုရမှာဒီဟာရဲ့ဒီ component သုံးခု STOD ဒီ ingress egress အဲ့ component သုံးခုဒီဒီဟာဒီတော့ဟုတ်နော်
အဲ့ဒါရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာနောက်ထပ်တစ်ချက်ကြည့်ကြအောင် ကိုဆိုင်ခုနကပုံကြီးလေနည်းနည်းကတော့စလက်မှာပါပို့ပြီးထားလို့ရတယ် yeah I will share that ဟုတ်ကဲ့ Google နဲ့ကျွန်တော်ပို့ပြီး right okay အဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့ဒီဟာရဲ့ output ကိုကျွန်တော်တို့ဖတ်ကြည့်အောင် right ကျွန်တော်အမြဲခုနကလုပ်သွားတဲ့အထက်မှာကျွန်တော်ခုခတ်တဲ့ describe ဆိုပြီးလုပ်သွား right describe plot describe service describe deployment describe replica set all right အဲ့တော့အခုကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်ကြည့်မယ်ခုခတ်တဲ့ describe plot ဆိုပို့လို့တင်တဲ့ plot pdr detail dr dash and book info app right that describe လို့လုပ် What ifကျွန်တော် describe မလုပ်ဘဲနဲ့ I will do get ဒီစားလို့လည်းသိပြီးသား right ခဏလေးပြီးလို့ခဏလေးသိချင် right what's the difference cook or cat what's the difference right if I could describe output and get output you see the difference right describe survives way okay describe what it will show you detail about this I'm not get output ကတရားပဲပြတယ်ဟုတ်နော် get output ရဲ့ detail သိချင်တယ်ဆိုရင် just ဒီနောက်မှာ output ရမှာဆိုရင် it will show you YAML output okay အမကိုအဲ့ဒါနဲ့what means if you want JSON then you can type JSON output then it will show you JSON format yeah ခဏကျွန်တော်ဒီ JSON နဲ့ရမှာ is the same and ဘယ်သူမှဒါ is ready to that right maybe ဒီခါကျရင်လုပ်တဲ့ခါကျရင်လို့ရပါဘောလေဟုတ်တော့ဒါကျွန်တော် concept လေးနဲ့ပြောပြရခါမှာနည်းနည်း syntax နဲ့ပတ်သက်လို့နည်းနည်းရင်းနှီးအောင် like syntax structure လေးကျွန်တော်ပြောပြ right this is just a command okay yeah right အဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာကြည့်ကြအောင်ကျွန်တော် dash or JSON ကိုတော့မကြိုက်ဘူး we will use just YAML right YAML နဲ့ဒီ port ရဲ့ဟာကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဖတ်မလဲ right ဒီ output ကိုဒီ output ကိုကျွန်တော်တို့က Google get port get သုံးပြီးတော့ဖတ်တဲ့အခါမှာဘယ်နှပိုင်းမြင်ရမလဲဆိုရင်၃ပိုင်းအရင်ဆုံးမြင်ရမယ်ဒီ spec ရဲ့အပေါ်ပိုင်းတစ်ပိုင်းဒီကနေဒီထိအပေါ်ပိုင်းတစ်ပိုင်းဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ one section ကိုကျွန်တော် message မှာမြင်လိုက် and then spec all the way to ဒီ status ကိုမရောက်ခင်ကတစ်ပိုင်းဟုတ်ပြီနော် and then status ကနေပြီးတော့ဒီအောက်ဆုံးဟာကတစ်ပိုင်းသုံးပိုင်းရှိ okay ဒီရမယ် right okay obviously ကျွန်တော်ဒီကဘာလဲဆိုရှင်ဒီ spec ဒီဘာကိုပြလဲဆိုရှင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ port ရဲ့ဖြစ်ချင်တဲ့ state desire state that meanဒီ port ဒီဘာတွေဖြစ်မယ် okay ဒီ port ဒီ image ကဘာတွေသုံးထားတယ်သူ့ရဲ့ port ကဘယ်မှာ run နေမယ် protocol ကဘယ်မှာ run နေမယ်သူ့ရဲ့ security policy ကဘာတွေရှိတယ်ဘာညာပြပါအများကြီး is a spec status ကဘာကိုပြလဲဆိုရင် is currency ကိုပြတယ်လက်ရှိဖြစ်နေတဲ့အချိန် is obviously နာမည်က status right that means it's a running state okay ဒီဟာဒီ desire state ဘယ်လိုအဲ့လိုမျိုးမျက်စိမှာမြင်ရ okay spec is a desire state ကျွန်တော်ဖြစ်ချင်တဲ့အချိန်နေ static is a running state ဖြစ်နေတဲ့အချိန်နေ right ဟုတ်နော် and then ဒီအပေါ်ကဒီဟာဒီ it's just a general definition ဒီ object ဒီ book ဒီ port detail v1 ပေါ်ရဲ့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့general information right ဒီဟာဒီ API version 1အမျိုးအစားဖြစ်ပါတယ် port အမျိုးအစားဖြစ်ပါတယ်သူ့ရဲ့ဒီ port ရဲ့ label တွေကဘာတွေဖြစ်ပါတယ် namespace ကတော့ဘေးထဲမှာရှိပါတယ်သူ့ရဲ့ port name တွေကဘာဖြစ်ပါတယ်စသဖြင့် general information ဟုတ်နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ output တစ်ခုရဲ့ API resource တစ်ခုရဲ့ Kubernetes API resource ရဲ့ output ကိုကျွန်တော်တို့စပြီး
zoom in inside all right? And then we will go slowly with a high level, right? So you will have your API version all over here, spec the Apple backup define, spec your desired state, and then status is running the state. Okay. Again, as we say, I pattern time, look at kubectl get all dash and book info app. Let's take a look at service which is right? Details. So comment about your kubectl get service details dash and book info app solution. It will show one line by more than information of region, right? So I don't dash OYAML. Look at here. You will have first sections is about this service object information, or I'm an API version 1 kind of service. The service name names this is a spec. The service spec means, oh, this is my desired state. Okay, service I want to be like this, right? OPM. And status is the current chain. You see, every API object, Kubernetes, every API object will have that 3 sections. Also, behavior, output, information about it, right? So we need to know how to read this file, we could high level, and then slowly we will go detail. Okay, then let's just take a look at deployment again. So the details v1. So kubectl gets deployment dash n book info app dash YAML. Same pattern. Look at here, status, I mean your current state, and spec, pitching a desired state. Now what's happening? What we want to know has spec, and then this is the deployment information. Metadata local, right? The deployment object metadata, the deployment path will help you. So now, I'll talk about complete royale. If you do replica set, it's the same. Okay. So, exercising and tool, whatever, right? You gotta get replica set, book info app, that's OYAML. So replica set status, running chini, and then this is a desired state, so chini, and then this is metadata, the replica set where the object may detail replica set details v1 mania. C9 is an object metadata. Big job. Yeah, right? The output will put them in, no? Okay, great. Okay. Error. Get with right? So what if we use describe? Go down pure information but it show you in the different format, right? So the information that it will show you in different format. And to my they will show you the events here. She pinning it page the object that means the code that troubleshoot then we can look at this information. Events. Oh no. Yeah, right? That's one. General the object the Kubernetes API object port deployment replica service information but describe the events that she pinned how the person to the house successfully. But the second one follow what and then get an association you can know you see pinning that you can
troubleshoot လုပ်တဲ့အခါမှာ we always look at that two points. Did you right? Okay. အဲ့တော့ဒီရပြီဆိုလို့ရှိရင် then ဒီနေ့ last steps အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပါကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် watch cookit cook CPL get all dash and book info app. Let's start to analyze deployment. Okay, we deployment session ကိုကျွန်တော်စပြီးကြည့်ကြည့်အောင် Okay, again, let's take a look at details v1. ကျွန်တော်ဗာနဲ့ကြည့်မယ်သူရဲ့ configuration ကိုကျွန်တော်ကဒီဟာကြည့်ချင်နေဆိုရင်ကျွန်တော် describe မကြည့်ဘူး we will use get မကြည့်ဘူး kubectl get deployment book info app dash OEM ဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဟာဒီ status က it will change right it will always keep changing ကျွန်တော်တို့ change လုပ်တယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ status ကိုသူကအမြင်နဲ့ change နေမယ်သူနှစ်ဆိုရင်သူကနှစ်ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုစပြီး analyze လုပ်အောင်ဟုတ်ပြီနော်ဒီအောင်စပြီး analyze လုပ်အဲ့တော့ဒီဟာကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုရေးရဆိုတော့မှတ်ပြီးမလား kubectl explain ဆိုပြီးတော့ deployment of spec ဆိုပြီးတော့ဒီထဲမှာရှိရဲ့ parameters တွေဟုတ်တယ်နော်parameters ကိုကျွန်တော် define လုပ်ခဲ့ okay အခုအဲ့မှာကျွန်တော်ကဘယ်ဟာကိုကျွန်တော်ကစပြီးတော့ကြည့်စီခြင်းနဲ့ဆိုရင် we will start to take a look at from here called container right now and every deployment right every deployment will have these sessions the spec the container sessions okay အဲ့ဟာရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ container session မှာဘာပါလဲဆိုရင်နံပါတ်1ဘာပါလဲဆိုရင် look at the containers ရဲ့ name the container name the details container name က details and then နောက်ကပါလို့ဆိုရင်ဒီ container ရဲ့ image ဟုတ်ပြီနော်ဒီ container ရဲ့ image ဒီဟာဆိုတာ docker image ဒါဒီ business logic right ဒါဒီ business logic ဟုတ်နော် business logic ကို developer ကရေးတယ်ဒီ details ဆိုတဲ့ microservice book info microservice ကိုရေးတယ်အဲ့တော့မှကျွန်တော်တို့က docker image နဲ့ package လုပ်ထားတယ် package လုပ်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာ Kubernetes မှာထည့်တယ် right remember this one right yeah one let me there is it here oh source detail microservice right ဒါ developer နဲ့ပြီးတော့ရေးထား right detail microservice yep and ruby နဲ့ရေးထား right it's called ruby and this is the image the docker final လို့ဒီမှာ image ထွက်လာ this is this one okay yeah right okay အဲ့မှာဘာသိရမလဲဆိုရင် you see here called container port 9080 and every microservices right need to run on some in IP and some port right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ now as we ကျွန်တော်တို့ကပါလဲဆိုရင်ဒီ container ဒီနောက်ဆုံးဒီ smallest unit ဒီ port ထဲမှာရှိတဲ့ဒီ container လေးဒီ is running on port 9080အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ book info details ဆိုတဲ့ microservice ကို access လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် then we have to access from port 9080ကျွန်တော် access လုပ်အောင် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုရင် then we need to go here draw thisကျွန်တော်တို့ရဲ့ container လေးရဲ့ port container လေးရဲ့ name ဘာဖြစ်လဲname the details the image is running here the container လေးရဲ့ name
do that image. Okay. Protocol running on TCP. Container port the 9080. That'll take a moment to the Okay. Yeah, am I right? And then DHD is a port. Okay. The port in memory. Okay, we don't know yet. It's fine. Let's do this. It's fine. ကျွန်တော် deployment ရဲ့ဒီအပိုင်းနဲ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘာပြောလို့ရတယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော် deployment ကျွန်တော်တို့ဒီ deployment manifest ရဲ့ဒီ section ကိုဒီ section ကဘာလို့ပြောလဲဆိုရင် okay ရှိသမျှ port ဒီဟာဖြစ်ကိုဖြစ်ရဟုတ်နော်သူကအဲ့ဒါမျိုး define လုပ်ထားတယ် right I'm deployment ငါ create လုပ်သမျှ port တွေအကုန်လုံးဒီဟာလေးဖြစ်ကိုဖြစ်ရ TCP port 9080 so let's analyze right ဒီကောင်ကိုကြည့်ရအောင်ဒါဒီ port book kernel get ports session book info app that's all. You see here it's exactly the same, right? Put it right? Put it no? Right, deployment and ports.အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီမှာဆို name က container name က details သူ့ရဲ့ဟာက image က TCP 9080ဒါပေမဲ့ဒီ port ရဲ့ name လေးတွေတူတယ်ဒီ port ရဲ့ name လေးဒီကောင် so အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုရှင်းလို့ရလဲဆိုရင် I can draw something like this the port ထဲမှာ container ရှိတာ right okay အဲ့ဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့က then if you go here another port check ဒီဟာလေးဖြစ်မယ်အဲ့ဒီအထက်ကိုဝင်ကြည့်ဒီကောင်အထက်ကိုဝင်ကြည့် it's the same I don't know now she did not port is replica right all port the same you know ဒီဟာလေးအကုန်လုံးရဲ့ definition ကိုကျွန်တော်ကဘယ်မှာ define လုပ်လဲဆိုရင် the deployment မှာ define လုပ်ရတဲ့ then it will cascade down all the information okay ဒီရမှာ right ဒီလိုဖြစ်အခုလိုရှိတော့ကျွန်တော်တို့ကport ဒီ3ခုဖြစ်တဲ့ then you can draw one more port okay ဒီရောက်ထဲကိုကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရှင်လည်းဒီအတိုင်းအဲ့မှာဘာကွာလဲဆိုရင်ဒီ port 3ရဲ့ IP address is different right who can get ports dash and book info app dash or white ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် teacher L9 L9KH9 ဒီဟာသူရဲ့ IP address ဒီလောက် MN452 ရဲ့ IP address ဒီလောက် and NT65I IP address ဒီလောက် okay ဒီရမှာ right
အဲ့တော့ဘာပြောလို့ရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ microservice deployment detail ဆိုတဲ့ microservice deployment and မှာကျွန်တော် define လုပ်ထားတယ်ကျွန်တော်တို့က replica က3ခု run မယ်ဆိုတဲ့အတွက် you have 3ခုရှိတယ်သူရဲ့port ဒီ microservice တွေရဲ့business logic ဒီ access လုပ်ရဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကနေ access လုပ်အောင်လဲဆိုရင်ဒီ IP address 10.243.2.5 TCP port 9080ကနေပြီးတော့သူက serve လုပ်မယ် right 10.234.1.5 9080နေသူက serve လုပ်မယ်ဒီကနေ serve လုပ်မယ် okay ဒါက ports okay ဒီ ports နဲ့ relationship ရှိရဒီ service right okay capital get service dash and log info app SOM လို့ကြည့်နေဆိုလို့ရှိရင်အဲဆိုရင် service မှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ service ရဲ့ IP address ဒီ service ရဲ့ IP address ဒီ service ရဲ့ port က9080 TCP ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်ဒီမှာပြင်မှာကြည့်နေဆိုရင်ဒီမှာကြည့်ရအောင် service ရဲ့ TCP ကိုကြည့်ရအောင် every service will have something like this okay ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်အောင်ဒီ3ခုဒီဘယ်သူနဲ့ connect ဖြစ်နေလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ service နဲ့ connect ဖြစ်နေ right is part of the service the service and name the service details we know this called service details okay and then to the service IPv 10.123.226.141 you repeat 10.236 yeah okay and then သူ့ရဲ့ port ဒီဘယ်ကနေစမယ်လို့ဆိုရင်9080 TCP okay အဲ့ဒါဒီမှာဆိုရှင်မကြည့်ဒီကောင်ဒီနှစ်ကြောင်းဒီ service ရဲ့sorry this should be okay ဒီပထမဆုံးနှစ်ကြောင်းဒီဘာကိုပြလဲဆိုရင် service ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ပထမဆုံးနှစ်ကြောင်းဒီ service ရဲ့port ကိုပြတယ် service ကနေပြီး listen လုပ်ပြီး port and then ဒီကောင်ကတွေ့လား target protocol က TCP target port က9080ဒါmean ဒီ target port ဒီ F container ကျွန်တော် port ရဲ့ဒီက9080ဒီကောင်ကိုပြောတာဒါဒီ target port ဒါဒီ target port this is how we met အဲ့တော့ relationship got something like this you got me right okay so အဲ့တော့တခြား microservices ဒါမှမဟုတ် internet ကနေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်နောက်ထပ် Kubernetes တခြား Kubernetes cluster ကနေဒီ service ကိုဒီကောင်ကို access လုပ်ချင်တာပဲသူကဘယ်လိုသွားမလဲဆိုရင် it will go to here 9080 service ကိုသွားဒီ service ရဲ့ IPv 10.123.226.141 okay အဲ့တော့ရောက်ပြီဆိုတာနဲ့ then သူကသူ့ service ကိုကြည့်လိုက်မယ်သူ့ရဲ့service ကနေပြီးသူ့ရဲ့ information ကိုကြည့်တယ် information ဘာလို့ရမလဲဆို oh I need to route my traffic to the protocol the port 9080 ကို route then it will go to here it will route but I may do the service ထဲမှာပါတဲ့ endpoints တွေက ports တွေအများကြီးပဲ so which ports which IP 9080အဲ့ဒါတော့ဘယ်လိုသိမလဲဆိုရင် it will know using endpoint
This is how it. Every service and port relationship the identity. Udaga product port detail model. Maybe another port, maybe another microservice, let's see, product page listening on some other port, probably. Let's see. Let's look at deployment again. Product page v1, right? So Bologina, full catalog gets deployment -n book info app -OEM, right? Let's focus on here, right? Okay, product page is again 9080. It's still listing on 9080. Okay, let's try rating v1. Okay, rating v1 also 9080. Let's try review v1. Again, it's also 9080. Okay, this is not really a good or differentiate look. Okay, let's use the Istio. Istio will have a lot of ports. Istio system. Okay, see here. You can see already more than one port. See? Oh, you know? Okay, let's draw this. Again, I don't want to draw leadership. Let me find. No. Look at this. Istio will have three components, right? One is Istio D, one is ingress gateway, and one is egress gateway. The ingress gateway is your D, name is discovery, general then you will see it. Copy this, full cutter, just try pause, dash, and is your system, dash or YAML. We cannot do the get. That's right, we have to do get. You will see do your information. Okay, here. So do it. Right, see here. D is to D so microservice business logic lady is to memory. It's not is to D container port the memory is to D. I mean here container memory discovery. It doesn't matter. Okay. The memory cannot turn it. And to image got a lot is Docker IO is to pilot 1.18.2. Yeah. The image right? And then to labels the anyway labels got now session master done. The port lady, see, the SUDC port the listening on three different ports. Okay, TCP 8080, 15010, 15017. Where is it? 15010 TCP, 1501. Looks like it's updated. Okay. That you know what you're okay, we need to update this one. 15010, 15017. Okay, something like here. And then PNA to the service and the service
look at istio service. Yeah, a service running on again 150.1.0.1.5.0.1.2 TCP 443.150.1.4 service ka port link ma walo thare the IP cluster IP data. So something like this. As last IP ใจဖြစ် right? Some through a port ဒီကို map လုပ်ထားတယ် So service and port ရဲ့ relationship POD port ရဲ့ PORT port relationship ပဲ Again here again ဟုတ်တော့ဒါဒီနေ့ကျွန်တော် bonus အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီအောင်ထည့်ပြီးတော့ okay လားနောက်ထပ် session အတွက် then we're going to continue this detail ဟုတ်တော့အဲ့တော့ဒီနေ့ discuss လုပ်ပါကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးပဲ again ကျွန်တော်တို့ active recall မှာကျွန်တော်ပြန်ပြီး review လုပ်ဖို့လိုတယ် all right and yeah that's all အဲ့တော့ဒီနေ့အတွက် any questions you know recording stop လို့တော့ right